Улхура, МяхӀячкъала. Гьамугьахъ нанхайрариши радиойи хъипихъурайи, гьюрматлу дустар. Эфири «Дагъустан» ГТРК-йин табасаранчални инди аьхиримжи хабрар а. Студияй пультнахъа сес-режиссёр Миннаханум Мамаева, микрофондихъ Селимат ГюлмегьамедоваВу. Бахназвуди Дагъустан Республикайин главайин вазифийир тамам апӀурай Владимир Васильев Россияйин Федерацияйин Милли гвардияйин кьушмарин КӀафари Къавкъаздин округдин командирин заместитель Владимир Майстренкойихъди гюрюшмиш гъахьну. Думу гюрюшди дугъу республикайин руководитель Россияйин Федерацияйин Милли гвардияйин оперативдин кьушмарин 82 жарадивуйи бригадайин командирди тяйиндапӀнайи Сергей Олейниковдихъди таниш гъапӀну. Думу серенжемди вахназвуди Дагъустан Республикайин гьукуматдин председателин заместителин вазифийир тамам апӀурай Рамазан Жафаровди, КӀафари Къавкъаздин регионди ОГВ-йин командующий, Россияйин Федерацияйин Милли гвардияйин кьушмарин КӀафари Къавкъаздин округдин командирин заместитель Игорь Семелякди ва Дагъустан Республикайин ляхнариз легру Россияйин Федерацияйин Милли гвардияйин кьушмарин федералин гъуллугъарин управленийин начальник Магомед Баачиловди иштираквал гъапӀну. Бахназвуди Дагъустандин главайин вазифийир тамам апӀурай Владимир Васильевди Дагъустан Республикай федералин хатӀасузвалин гъуллугъарин управленийи лихурайдар ва ветеранар Россияйин Федерацияйин хатӀасузвалин органар арайиз гъафихъанмина 2 йис тамам хьпан юбилейдин пешекарвалин машкурахъди мубарак гъапӀну. Ихь тарихдин вари дережай ихь гъуллугъну гьукуматдин миллетарин метлебар гьуркӀбан ва Конституцияйин жергийрин асиллу дарувал оьпхба асас роль уйнамиш апӀура. Гъи ухьу айтӀан ва чӀатан хатӀа йихьан ихь гьукумат оьрхюрайи терроризмайин ва экстремизмайин тахсиркарваларихъди женг гъахурайдар аьхю гьюрматни инди кӀваин апӀура хьа. Жандин ижмисагъвал ва ритӀан аьхю ужвал учуз ва ичӀ багахьлуйириз ккун апӀура за. КӀура дугъу чан мубаракна. Гьаму йагъари МяхӀячкъала шагьрин Урсарин театрин сягьнайиин халкьдин яратмишарин «БицӀи дагълуйир» бицӀидарин фестиваль кӀули гъупшну. Душаз дуфнайдариз бицӀидарин яратмишар циркнан, вокалин, хореографияйин, музыкайинна инструментарин жюрейин къайдайиинди улупни. Сягьнайиина хъади-хъади къаб бицӀидарин яратмишарин коллективар ва жегьил мяълийир урхрудар Кумторкалайин, Кизилюртдин, Новолак, Унцукулин, Ногъай, Казбековский районарин, Дербент, Дагъустандин Огни, Къизляр, МяхӀячкъала ва душаз багахь йишариан дуфнайдар удучӀни. Думу тешкил гъапӀдар Дагъустан Республикайин музыкайин союздихъди Россияйин Минкультурайин куьмекниинди республикайин культурайин министерстваву. Аьхиримжи хабрар тувну, куду кӀунча.